Total na 142,800 pesos na kantidad nin shabu o 21 gramo kaini ang nasamsam sa duwang aldaw na anti-illegal drug operations kan Philippine National Police Bicol sa Camarines Sur, asin Masbate. Sigun sa tagapagtaram kan PNP Bicol na si Police Lieutenant Colonel Maluca Lubakib, naikurit ini kasuod maasin ngunya na aldaw kung sain sa tulong magkakasuhay na pigkasar na operasyon, tuluma na drug suspects ang matrayumpong nadakop. Sa tulong operasyon, 2 drug suspects ang nadakop sa Camarines Sur na nakarecover nin 6 na gramo nin shabu. Sano naman ang sa probinsya nin Masbate na may 15 gramo na narecover. Continuous po ang ating mga accomplishment every day. So hindi po nag-stop ang inyong kapulisan dito sa Bicol region para po pumuksa ng mga wanted persons and then yung mga criminals. Mientras tanto, sa anom na manhunt operations kan PNP poon kasuod maasin ngunya na aldaw, 2 most wanted persons man ang matrayumpong nadakop asin 4 pang other wanted persons. 4 digdi ang nadakop sa Camarines Sur asin 2 sa Camarines Norte. Sa Roma na na-recover na loose firearms sa Camarines Sur. Yeah, hindi po barred ang Yuletide season sa pag-stop or sa pagtigil po ng operation natin with regards to anti-illegal drugs campaign sa mga wanted persons. Sa loose firearms sale po, tuloy-tuloy ang operations natin. Considering po na wala tayong, cancel yung mga breaks natin for this Yuletide season and yung mga personnel natin is really deployed sa mga areas of convergence and somehow yung mga operative natin, di rin po nagpapabaya with direct supervision from our Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon. Katakod kay ni asigurasyon kan PNP Bicol sa pamamayo ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon na mas papakusugon panindaan sa indang kampanya kontra iligal na droga. Nga ni dagos ng matuldukan ang paglakop kay ini sa rehiyon, siring man kan sa indang kampanya kontra kriminalidad. Nga ni masiguro ang katuninungan sa Bicol. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.